aya wahe fibroids bono notorega nabateria abanyangongo bachirare busiga oyo mindo nara korokanga matara yabayo yani njengorokanga matara konyo yo mino karo de mwana nagachaka kwara ona mnabona mwangera gachae igabangera gachae ara mama busita ona oni weka ngande biya lakini kotorega obeira abanyangongo nara iga tuma ga kwendesho yamande koranga huru nakamate nachende kumusibiyare ndikangoone musipasi ndiyako erota cheto kwani uhuru na mwete sigido tinga mchemborore kuchirora ali tumera no lakini na ndo chekando tandige bya sogete biyara kindege dikomo kare ikubono gende channel na bokonyoro na bokona sa boni bi uhuru gari channel yana ki channel ya koro ye channel ya Edith Joseph kuno rore ditila na Joseph boye be karior de ngai uhuru amudena kamo tetiringa na ri study ure mamwara ndingori channel ya morochi mwa abaswati abana bagusi abana baito bagote ira bali oyo matero batanga tu abera abanyangongo na kimona ngotara kuri kwa ngoro beira abanyangongo intutata lakini ngotoro mibale bona muna iga kutigabara ebiri tu alire ne yaye yamona sana yende channel ani gakoro kunga matara nyabayo konyorororo konyo mino promise yo koranga raira na mwe promise ketibora yenda ngomore promise yakaire era uno ndango bateyana maroba ngikere yamona sana